Tomas versus Jamorant. Dinadala ni Tomas. Tomas. Nadidribble si Tomas. Sinot ni Tomas. Block by Jamorant. Dinadala ni Morant. Hop. Step. Ay, wala. Nakuha ni Morant. No good. Nakuha ni Tomas. Yes, 1-0. Binigay kay Morant. Sinut ng 3. Wala. 2-1. Tomas. Yes, Tomas. Uy. Dribble si Tomas. Sinut patalikod. Nakuha ni Morant. No good. Nakuha ni Tomas. Yes. Sinot ni Morant. Yes. 3-2. Dinadala ni Tomas. Uy, naagaw ni Morant. Sinot ng 3. Yeah, no good. Tomas. Yes, Tomas. Hop. Naipit na si Tomas. Pinato. Wala. Nakuha ni Morant. Sinot, wala. Sinot ng 3. Yes, sir. Galing pala ni Tomas. 4-2. Tomas. 4-3. Led by Tomas. Yeah. Dinadala ni Tomas. Uy. Tomas. Wala. Kapos si Tomas. Sinot ni Morant. No good. 4-3 led by Tomas. Sinot ni Morant. No good. Nakuha ni Tomas. Sinot. Wala good. Nakuha ni Morant. Fake. Nadala ngayon ni Tomas. Sinot. No good. Nako. Up. Sinot ni Morant. Yes, sir. All. 1-6. All na. Sinot. Wala. Nakuha ni Tomas. Sinot. Yes, sir. 5-4. Led by Tomas. Morant. Sinot. No good. Nakuha ni Tomas. Pagkakataon na ni Tomas na manalo. Sinot. Wala. Sobra. Tomas. Morant. Dinadala ni Morant. Uy. Nako. Sinot. Wala. Nakuha ni Tomas. Pagkakataong manalo. Tie. Kataong mag-tie. Ay, wala pa. Sinot. Wala. Uy. Game winner. Nanalo si Tomas.